Alors, on va commencer par un taping de poignet assez simple qu'on peut utiliser, là, c'est juste pour stabiliser un petit peu le poignet. Donc, si le joueur a un peu de misère quand il shot, quand il met de la pression là, dans son bâton, quand il fait un push-up, des trucs comme ça, on peut utiliser ce taping-là qui est moins restrictif au niveau des mouvements, mais qui va stabiliser. On commence avec la colle qu'on va mettre tout autour du poignet, s'assurer que l'athlète n'est pas allergique. Ensuite de ça, on va faire le tour avec le pré-tape. Donc, on va y aller pour un tour ou deux de pré-tape juste autour du poignet comme ça ici. Ensuite, on va demander à l'athlète de serrer son poing. Puis, on va prendre du tape athlétique blanc. Puis, on va aller faire des tours. Donc, je commence toujours au milieu du pré-tape. Puis là, on ne met pas de pression au début. Puis, rendu ici, on va mettre un petit peu de pression pour serrer là, le radius et le ulna ensemble ici à ce niveau-là. On ne pourrait pas laisser le taping comme ça actuellement parce qu'il n'y a pas de tape qui touche à la peau. Si on laisse ça comme ça, bien c'est sûr que ça va lousser puis ça va se défaire au courant de la pratique ou du match de l'athlète. Donc, il faut toujours qu'il y ait une portion du tape athlétique blanc qui soit directement sur la peau. Puis on veut toujours, quand on ajoute des bandes, que ce soit overlappé, là, que ce soit par-dessus l'autre bande, d'à peu près la moitié de la largeur du tape. Donc, on va y aller avec une deuxième bande un petit peu plus haut, comme ça ici. Puis, on va en mettre une autre un petit peu plus bas, comme ça ici. Dépendamment des besoins du joueur, on peut le faire tester, rajouter des bandes aux endroits nécessaires. On peut aussi rajouter des bandes par-dessus, entre les périodes, si jamais ça lousse un peu trop. On sait que le tape athlétique garde sa stabilité à peu près une dizaine de minutes. Donc, généralement, entre les périodes, ça peut être bon de refaire des tours juste pour stabiliser un petit peu plus.